كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн 7 ноябрь айда, 2022 йыл, барыбыз да къайтып жыйылгъанбыз Аллагьны уьюнде сугьбатгъа, илмубузну динге бакъгъан якъда артдырмагъа, иманыбызны янгыртмагъа. Барыбыз да негет этдик Аллагь учун шу межитде суннат иътикаф этмеге тургъан чакъы заман. Аллагьым къабул этсин, я Аллагь, халис кюйде. Сонг да Аллагьу Таала, я Аллагь, шу мажлисден бизин айырмасын. Шулай мажлислерден къайда болса да айырмасын. Яхшы ёлдашлар булан дюньяда ва ахыратда Аллагьу Таала жыйма да жыйып, женнетлени тёрюнде ёлукъмагъа Аллагь бизге, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Амин. Бир гьадислеге гиргинчеге, яшавну гьакъындан бир аз зат эсгерейим. لا ضير إنا إلى ربنا لمنقلبون. Ярар, не къыйынлыкъ болса да, биз Аллагьнынгъа барабыз. Биз мунда къалмайбыз, мундан биз гетебиз. منقلبون. Гьали, масала, бирев сапарда бираз къыйынлыкълар болуп къала тюгюлмю сапарда? Эгер шо адам биле буса, уьюне къайтса, бар зат тегиш, бар зат арив тюгюлмю? Шу сапардагъы къыйынлыкъ, къыйынлыкъ буса да, шогъар чыдама рагьат бола. Неге билесен? Сен барагъан еринг яхшы амаллар булан турсанг, арив турсанг, женнетге барагъанынг билеген йимик, шу сапардагъы адам нечикдир, уьйге барагъанын биле. Уьйде яхшы деп, юреги бир парахат бола. Шу сапардагъы къайгъысы енгил бола. Амма сапарда къыйын болуп, уьйге баргъанда да бар зат яйылгъан буса, онда баргъанда да не болагъанын да билмей бусанг, о дагъыдан дагъы къыйын бола. Огъар бир Якъуб алайгьиссалату вассаламны хабарын гёз алдыбызгъа алайыкъ. Якъуб пайхаммар алайгьиссалам. Бир арада бу яшларын да тас этген. Яшлары оьлюп, бар мал-байлыгъы да тас болгъан. Оьзю де авругъан. 18 йыл авругъан. Уьягьлюсю айтгъан бугъар: «Я Якъуб, сен пайхаммарсан. Сени дуанга Аллагьу Таала жавап бере», — деген. «Ярамаймы Аллагьгъа тилемеге? Аллагьым, мени сав эт деп тилеме ярамаймы?» — деген. «Къайгъыларымны тайдыр, яшавума эркинлик бер, балагьлар магъа къыйын болду деп тилеме ярамаймы?» Якъуб пайхаммарны жавабы болгъан агьлюсюне: «Биз нече йыл яшадыкъ арив кюйде, — дей, — бар зат тегиш кюйде. Савлукъ да бар эди, байлыкъ да бар эди, яшлар да бар эди. 80 йыл. 80 йыл яшадыкъ. Гьали мен авруйгъаным нече йыл бола?» — деген. «18 йыл. Мен Аллагьу Тааладан уяламан», — деген. «Аллагьу Тааладан уяламан тилемеге». Къара, пайхаммар нечик чыдай болгъан. Аллагьдан гелген затгъа рази болуп къала болгъан. Оьзюгер бакъгъан якъда дуаны эдебине. Мен Аллагьдан уяламан тилеме, 80 йыл аврумай туруп деген. 80 йыл арив яшадым, 80 йыл аврусам, сонг тилермен дей. Шу Аллагьдан гелген затгъа разимен дей. Баягъы къатын айтар, эр къайтар деген зат къайда да бола чы. Бирдагъы бираз чыдамай къатын: «Я гьари Якъуб, ярамаймы? Бир тилеме ярамаймы?» — деген. О заман дуасына къарагъыз Якъуб алайгьиссаламны. «Рабби инни массанияддурру ва анта архамур рахимин». Есим Аллагь, магъа бир зарал болду деген, ай, къыйын болду, къыйын болуп тура деген. Арты не болма герек эди? Магъа савлукъ бер, магъа байлыкъ бер тюгюлмю? Аллагьым, магъа къыйын болду. «Ва анта архамур рахимин». А сен, Аллагь, лап да бек языкъсынагъан, бек рагьмулу Аллагьсан деп къойду. Ай, Аллагьдан къайтарып шо олай эт, булай эт деп тилемеге болмады. Сен рагьму, сен нечик арив гёресен. Мен шу кюйде къалмакъ яхшымы къалгъан оьмрюме, авруй туруп, яда буса мен сав болмакълыгъым яхшымы къалгъан оьмрюме? Сен нечик гёремисен, шолай къояман, Аллагьым деп, шо маънадыр деп айта алимлер. «Ва анта архамур рахимин». Сен инг рагьмучуланы рагьмучусусан, Аллагь, деп къойду. Гёрдюнгмю? Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы. Биз алда да охугъан эдик асгьабаны хабарын, Саъд бин Аби Вакъкъас, дуасына жавап берилеген. Адамлар юрюй болгъан огъар. Дуа эт гьари, олай болсун деп дуа эте болгъан. Аллагьу Таала жавап бере болгъан. Артда бириси гелип айтгъан: «Я гьари, артда уллу бола туруп оьмрю, оьзю гёзлери гёрмейген болгъан. Гёзлери гёрмейген болуп, сокъур болгъан. Я Саъд бин Вакъкъас, радияллагьу ангьу, ярамаймы Аллагьгъа тилесенг, гёзлеринг гёреген этсин деп айтып», — деген. Ол айтгъан: «Аллагьу Таала магъа сокъур болмакъны сайлады чы, танглады чы», — деген. «Аллагь сайлагъан зат магъа артыкъдыр, мен сююп, магъа, мен тилеп, мен болдурагъан затдан эсе», — деп. Шолай чончагъа да бизге ярай тилемеге де, дуа этмеге де. Бизин иманыбыз олай тюгюл, осал. Амма иманы гючлю адамлар шончагъа да Аллагьдан гелген зат, Аллагьдан болгъан зат, шону башгъача болдурмакъны, алышдырмакъны тилемей болгъан. Оьзлеге бакъгъан якъдагъы затда. Гёрдюнгмю? Бу савлугъуна, бу гёзюне, бу малына. Амма умматгъа бакъгъан якъда: «Аллагьым, бусурманланы оьр эт, капирлени ер эт, бусурманланы къайгъысын тайдыр». Бу общий жамаатны заты башгъа. Аллагьу Тааладан не деп жавап гелген дагъы? Гьали къарагъыз, Якъуб алайгьиссалам дуа этген сонг: «Аллагьым, магъа зарал болду, сен инг рагьмучусу Аллагьсан», — дегенде, «фастажабна лагьу». Аллагьу Таала: «Биз огъар жавап бердик», — дей. «Ва кашафна ма бигьи мин дур». Огъар болгъан заралын да барын да тайдырдыкъ, — дей. Къаркъарасында аврув болгъан чы. Къаркъарасында аврувун да тайдырдыкъ, — дей. «Ва атайна агьлагьу», — дей. Оьзю гетген эди дюньядан яшлары. Шолай дагъы да яшлар да бердик, «ва мислагьу магьагьу», — дей. Шолай бир дагъы артыкъ яшлар да бердик, — дей. Аллагьу Таала, ай, байлыкъ да берген, бар затны да берген. Шу оьзю Аллагьым, сен яхшы гёреген кюйде эт деген заманда да. Гьали муну юреги нечик парахат болажакъ? Аллагь сайлады магъа, Аллагь сюйген затны дагъыдан дагъы оьзю сююп, оьзю болдургъан буса тилеп. Я, яман этдимми экен мен тилеп? Шу байлыкъ мени гьали адашдыра турамы экен? Даим къайгъыда, ойда турар эди. Баягъы Саълабатны асгьабаны хабары бар эди чи, Пайхаммаргъа мени бай эт деп Аллагьгъа тиледи. Аллагьгъа тиле, мени бай этсин. Я Саълабат, сабурлукъ эт, сагъа шу шулай яхшыдыр. Я мен бай болма сюемен, я яхшы, сабурлукъ эт, сагъа яхшыдыр шо деп. Я мен бай болма сюемен, бай болсам садагъа этер эдим, бай болсам булай этер эдим деп. Расулуллагь айтгъанда да сама токътама билмей, оьз-оьзюне тиледи. Артда Пайхаммар дуа этип бай болду. Пайхаммар дуа этип бай болса да, нечик заралланды о адам? Нечик заралланды? Ярлы болмады, бай болду. Амма не болду? Межитден айрылды, жумалагъа гелмейген болду, намазлагъа гелмейген болду, закат берме сюймейген болду, Пайхаммарны бир налог жыягъан адам йимик санайгъан болду. Артда оьмрюне талай сынды. Сонг Гьёкюнюп, гечден-геч закат берме сююп геледи, закатын алмады Пайхаммар. Абубакар да алмады, Умар да алмады. Олар алмагъан сонг, мен де алмайман деп. Гёрдюнгмю? Инсан, мундан мурат, инсан гьар заман оьзю яшаву бир башгъача барып бара буса, башчы Аллагьгъа аркъа таягъан кюйде тилеме тарыкъ. Аллагьым, мен тилеймен, магъа шо зат яхшы буса болдур, Аллагьым, шу мен тилейген зат. Англаймысан? Шу мен тилейген зат, мен сюеген кюйде, озокъда, Аллагь сюеген кюйде болажакъ. Олай этсенг де, булай этсенг де. Но сени юрегинг, Аллагьым, сен сюеген кюйде болдур. Магъа шо байлыкъ яхшы буса, бай болдур. Магъа шу зат яхшы буса, шу затны болдур. Шо кюйде Аллагьгъа тилемек дуаны эдеплеринден шолайдыр. Аллагьым тавфикъ берсин, я Аллагь. Не болса да, не къайгъы болса да, шу дюнья 50, 60, 70 йылны ичинде бары да къала. Сонг Аллагьны алдына барабыз. Аллагьу Таала ахырыбызны хайырлы этсин, баракатлы этсин, насипли этсин, я Аллагь. Шу дюньяны чалышывлары ахыратдан айырмасын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали биз гелейик гьадислерибизге. Къарагъыз, бугюн гьадислер 783-нчю гьадис, 784-нчю гьадис, 785, 786, 787, 788, 789. Къоркъмагъыз, булай кёп гьадисни гёрюне, булар бары да бир-эки бетни ичинде. Иншааллагь, пайдалы илму болсун, я Аллагь. Нечик де Пайхаммарны гьадислери къайсы да охумакъда баракатдыр. Бу гьадислер адамны гийимине, опурагъына байлавлу, сонг баракатгъа байлавлу. Дагъы нечик Пайхаммаргъа асгьабалар къуллукъ эте болгъан, гьюрмат эте болгъан, намаз къылагъанда, гьали бола чы, межитде барыбыз да гиребиз намаз къылмагъа. Не ерде къылсакъ яхшы, нечик къылсакъ яхшы. Опуракъгъа байлавлу болгъан булан гьадислер. Ичинде о ягъына, бу ягъына сёйлене туруп, кёп англамазлыкълар бола. وعن, 783-нчю гьадис. وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال: رأيت النبي. Барыбыз да негет этдик Пайхаммарны гьадисин тынгламагъа, бары да дюньяны затларын дюнья аркъа-артыбызда къоймагъа, шуну англап, шуну болгъан ерде етишдирмеге. Мен Пайхаммарны гёрдюм дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, بمكة, Маккада, وهو بالأبطح, Макканы бир авлакъ бир еринде, шагьарында тюгюл. في قبة له حمراء من أدم. Палаткасы болгъан. Чалма дей тюгюл, не деп айта къумукъча палаткагъа? Къош дей. Къош. Къош болуп къалса, шулай гёнден этилген къош болгъан. Къызыл оьзю де тюсю. Шонда Билал асгьаба чыкъды дей, بوضوئه, Пайхаммар алайгьиссалам намаз жувунагъан сув булан. Намаз жувунма сув алып гелди. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалам о сув булан намаз жувунду. Гьюрмат этип Пайхаммаргъа сувун алып гелди жувунма. فمن ناضح ونائل. Шо Пайхаммар алайгьиссалам жувунгъан сув булан дей, алып-алып, бир-бирлер чача эди, бирлер алып-алып шо ишие эди уьстюне. Шо сувну баракатын алмакъ учун. Англадыгъызмы? Къара, Пайхаммаргъа нечик гьюрмат эте болгъан, нечик сюе болгъан. Баракат, гёремисиз, Пайхаммарны асгьабалары айта, баракат бар экенин. فخرج النبي. Сонг баягъы намазда жувунуп, Пайхаммар алайгьиссалам чыкъды деп айта. وعليه حلة حمراء. Пайхаммарны къызыл уьстюне гийген, хулла деп айта, безенивге гийинеген арив опуракълардан къызыл опурагъы бар эди уьстюне гийген. Муна гьана биз бу айтма сюеген зат, бу гьадисден аслу мурат, бизге доказательство гелтиреген ери не затдыр? Опуракъланы гьакъындан чы. Къызыл опуракъны гиймеге, муна Ибрагьим агъа йимик, ярай. Гьеч онда гюнагь ёкъ. Сюйсе гиймеге ихтияр бар. Пайхаммар гийген эди. «كأني أنظر إلى بياض ساقيه», дей. Бу Жугьайфат айта, мен, дей, Пайхаммар алайгьиссаламны аякъларыны багъанчыкълары бар чы, багъанчыкъларыны уьст ягъыны акъ ерлерин гёре эдим, дей. О не затны англата? Пайхаммарны гийген заты узун тюгюл эди. Багъанчыкъдан, гьали бизин шалбарлар багъанчыкъдан тюпге тюше ала. О да ярамай деген зат тюгюл. Ну, Пайхаммарныки шолай, гьа, бу яшныкин гёремисиз, гёрюнюп тура аягъыны. Носкилерини уьстюнде, яни, акъ ери гёрюнюп тура. Шолай нурлансын, я Аллагь, Пайхаммарны аякълары йимик барыбызны да аякъларыбыз, я Аллагь. Акъ ерлери аякъларыны гёрюнюп тура эди. «فتوضأ», намаз жувунду, дей, Пайхаммар. «وأذن بلال», Билал асгьаба, барыгъыз да билесиз, радияллагьу ангьу, намаз чакъырды, дей. «فجعلت أتتبع فاه هاهنا وهاهنا». Гёремисиз? Опуракъ да къойгъан булан, нече бу арив хабар бар Пайхаммарны болгъан, гёз алдыгъызгъа геле. Абу Жугьайфат айта, мен Билал намаз чакъырагъанда къарай эдим, дей, Билалны авзуна, дей. О якъгъа да бурула эди, сол якъгъа да бурула эди. Намаз чакъырагъанда билесиз, барыгъыз да, «حي على الصلاة», сол якъгъа бурула тюгюлмю? Сонг «حي على الفلاح». Шолай бурулду деп айта. «يقول يمينا», онг якъгъа да бурулуп айтды, сол якъгъа да бурулуп айтды. Ай, алайса, бу не затны англата? Шолай суннат, намаз чакъырагъанда суннат. Бир-бир межитлерде микрофон шу якъда бола, барына «حي على الصلاة، حي على الفلاح» деп барына бир ерде айтып къоя. Энди гюнагь болмай. Бу суннат кюйде этген болмай шу. Шу бурмакъ башын онг якъгъа, сол якъгъа суннат кюйде къалгъан шу. Микрофонлар болса да, микрофонлар болмаса да. Бир-бир адамлар минбарлагъа минген заманда, топлар къайтып бола чы бир. Намаз чакъырагъанда о якъгъа да чакъыра, сонг бурулуп о якъгъа да чакъыра, сонг барып о якъгъа да чакъыра. О юрюлмеген о зат. Шо онг якъгъа да, бу къыблагъа бакъгъан гьалда, онг якъгъа да буруласан, сол якъгъа да буруласан. Башынгны бурасан. Къаркъарангны бурмагъа шарт тюгюл. Ай, бурма тарыкъ тюгюл. Мунда айта чы, авзу. Авзу шолай бети булан бурула. Англашылдымы? Гёресен, намаз чакъырагъан кюйюнде гьали билдигиз. Сонг неге Билал намаз чакъыра эди кёбюсю, гёресен чи? Асгьабалар бары да чакъырып бола эди чи. Гьа, гьали сен гьали дуа этегенде намазны артында биз «Этали Мугьаммад дуа, этали Ибрагьим дуа, этали Абубакар дуа» дейбиз, тюгюлмю? Гьар кимге этдире турабыз дуаны. Намаз чакъырагъанда неге гьар тюрлю адамлагъа чакъырта турмай эди? Неге тюгюл эсе, намаз чакъырагъан адамны тавушу арив болмакъ яхшыдыр, суннатдыр. Намаз чакъырагъан адамны тавушу, муна, жагьил яшлар бар, намаз чакъырып болагъан, арив этип чакъырмакъ. Бир-бир адамлар: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Булай къычырып къоймакъ тюгюл намаз чакъырмакъ. Англаймысыз? Намаз чакъырмакъ болгъан чакъы арив чакъырмакъ. Арив чакъырмакъ деген заманда, гьали, масала, артыкъ шарайып созуп къойма да ярамай. Оьзюню бир дёрт, беш къадар, алты гьарп къадар созасан чы, намаз чакъыргъан, охуйгъанда «أولئك الذين كفروا» деп охуйсан чы. Шуну «ула»ны кёп созуп къойма ярамай чы. Оьзюню дазуву бар. Шолай намаз чакъырагъан заманда стандарт, оьзюню кюю бар. Шолай чакъырмакъ. Амма алимлени бирлери айтгъан, яман тавушу бар адам чакъыргъынча, чакъырмай къоймакъ яхшыдыр. Башгъа адам. Неге, адамланы къачытасан, адамланы уьркютесен. Арив тавуш болса, адамлар тартыла. «حي على الصلاة، حي على الفلاح» деп айтып дей. ثم, намаз чакъырып битген сонг, ركزت له عنزة. Пайхаммаргъа, авлакъда чы булар, алдына бир таякъ салды дей. Намаз къылагъан ерде таякъ салды. Неге? Алдындан шо таякъны да, намаз къылагъан адамны да арасындан гьеч адам юрюмесин. Англадыгъызмы? Гьа, ол шолай авлакъ йимик ерде болса, шолай санала. О саялы межитге гирген адам, межитлерде де башгъалыкъ ёкъ. Шолай бир орталыкъда токътамай, муна шолай алдынгда бир перде болагъан кюйде токътамакъ суннатдыр. Сен де гюнагьгъа тюшме, башгъа адам да гюнагьгъа. Бары ки эшик алды токътаса бирев, гиреген адам къайдан гирсин? О оьтме герек чи. О саялы о ерде токътагъан адам оьзю гюнагьлы бола деп айта. Бары да гюнагьны оьзю ала, неге тийишсиз ерде токътагъан. О адамлар оьтюп гетежек. Шолай болмасын учун, шолай чирге багъып, шолай багъананы артында, оьзюню алдында ер болагъан кюйде токътамакъ герекдир. Шонда аралыгъы нече болма герек? Метр ярым. Метр ярым алгъа саласан, салагъа да таякъ саласан. Шону йимик намазлыкъ салсанг да, шо намазлыкъ да шону орнун тутуп къоя деп айта гьалиги алимлер. Дагъы болмагъанда, булай намазлыкълар йимик гьали этилген халилер бар, дюрмю? Шолай хали буса да, шо шону билме герексен, шо шону границасы деп. Жумада кёп бола шо. Шолай болсун деп, шо адам шо халилени, гьа, шо границасы экенин билсин деп, шолай этген. Жумаларда шолай бола. Онсу онгай ерде туруп къала адамлар. Шо намаз, гьали къара, шо халиде ёкъ граница, тюгюлмю? Шо намазлыкъны этилген границаларда шо граница бола шогъар. А мунда токътасанг сен шо халиде, муна бу, муна сен айтаман, гёрсетеген, муна бу тартылгъан затлар да, бу аркъанлар да, шо да граница болуп къала. Шону арасында токътаса. Авлакъ ерде бусанг, обязательно бир зат салмакъ герекдир. Ол адам оьтер деп эсинге геле бусанг алдынгда. Адам оьтмейген ерде салмасанг да башгъа зат ёкъ. فتقدم, Пайхаммар шо алгъа чыгъып, فصلى, намаз къылды дей. يمر بين يديه الكلب والحمار. Амма Пайхаммарны алдындан ит де оьтюп гетеди дей. Эшек де оьтюп гетеди, ай, шо таякъдан аридан. Гьали бир-бир адамлар алдына ит геле къалса, намазы бузула деп ойлашалар бу. Ит гелсе де, эшек гелсе де, оьзюнден, алдындан оьтюп гетген булан бир зат да болмай. Озокъда, шо ит намаз къылагъан ерине сийдигин этип къойса, яда бир нажас тюшюп къалса, озокъда, о ер нажас бола. Шолай болмагъан сонг, шолай болмагъан сонг, шо намазына ит оьтсе де алдындан, башгъалар оьтсе де, бир зат да болмай. متفق عليه, токъташгъан гьадис. لا يمنع дей. Гьеч оланы гери урагъан адам болмай дей. Гьей, Пайхаммар намазда тура, бу ерден ит оьтмесин, эшек оьтмесин деп, шо айтагъан адам болмады. Границадан сонг, ай, метр ярым арадан оьте чи, таягъы бар чы. Амма шо таякъ болмагъан буса, башгъача болур эди. Гьали къарагъыз, мунда бек агьамиятлы ерлер бар. Бир-бир адамлар, гьали топ, шу шарбары къысгъа болмаса, ярамай деп ойлашалар булар. Пайхаммарныки гёрюне деп айта чы. Пайхаммар шулай гие эди, къысгъа эди балакълары деп. О олай тюгюл экенин англажакъбыз, иншааллагь, биз. Озокъда, къысгъа болса, таза бола, яхшыдыр. Пайхаммарны бир башгъа гьадиси бар: «من جر ثوبه خيلاء لا يرح رائحة الجنة», — деген. Ким оьзюню опурагъын узун этсе, ерге багъанчыкъдан тюпде болса, оьктемлик этип дей оьзю, женнетни ийисин де ийислемес дей. Нечик къоркъунчлу гьадисдир бу. Алайса гьали современный адамлар балакълары барыныки де багъанчыкъдан тюпде тюгюлмю? Алайса женнетге гирмей. Бир-бир адамлар, жагьиллер, аз-маз охуп, ярты-юрту шу гьадисни прямой маънасын англай. Пайхаммар между скобками деп айтагъан кюйде «хуялаа» деген, оьктемлик этип деген. Гьали бирев шарбарын узун этген буса, оьктемликни аламаты дюрмю шо? Гьали о бизин яшавда, гьалиги девюрде балакълар узун болмакъ оьктемликни аламаты тюгюл. Алдын, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында балакълары узун болгъан чагъы, ерден ишилип айлангъан чагъы оьктемликни аламаты болгъан. Англаймысыз? О саялы шо оьктемликни гёрсетеген бир зат болгъан шо. Шонда Пайхаммар гери ургъан. Эгер бугюн оьктемликни аламаты шалбарларын къысгъа этип, шортиклер гийип айлана буса, шо оьктемлиги бола болгъан буса, гьали бир Европаларда, о якъда не тюрлю мода чыгъа чы. Шо оьзюню гёрсетмеклик бола буса, шо да гьарам бола. Маъна не ердедир мунда? Маъна, Пайхаммар айтды, оьктемлик этип. Сюйсе опурагъынг болсун. Сюйсе туфлилеринг болсун, кроссовкалар, брендовый дейми, нечик айта. Сюйсенг машининг болсун, сюйсенг телефонунг болсун. Сен эгер шону алгъан бусанг, макътанаман деп, шону булан оьктем боламан деп, башгъалардан оьзюмню оьр гёрсетемен, муна мен шулай боламан деп, адамланы эниш гёрюп бар чы. Шо барысы да Пайхаммар айтгъан гьадис бар чы. Кимни юрегинде мискъала зарра оьктемлик болса, женнетге гирмес деп. Муна шу маънаны англатма сююп айтгъан деп алимлер гелтире шу гьадисни. Англадыгъызмы? Оьктемлик. Кюйде подробно десенг, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу Пайхаммаргъа айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген. Бу гьадисде къоркъду чу да бу гьадисден. — Мени опурагъым, шалбарым баягъы узун, — деген. — Шону гьайын этип турмасам, — дей, — баягъы узун кюйде гётерип турмасам, узун кюйде къала», — деген. Не деген Пайхаммар огъар? Я сен шалбарынгны узун этмеклигинг шу башгъа оьктем болма сююп этегенлер йимик этмейсен деген. Сен оьктемлик этип узатмагъансан ону деген. Сеники де ишде, масала, бирев алды, балакълары узун шо кюйде, шо кюйде гийип къойду. Оьктемлик этемен деп узатгъан заты ёкъ. Заманлар алышынгъан, гьали сиз шалбар балагъы узун болса, оьктем болам деп ойлашасыздыр. Шо вакъти шолай болгъан. Гьали оьктем болма кёп башгъа затлар бар, кёп. Гьали биз гелтирген йимик. Ал iPhone 14 ал, 600-ны ал сюемисен, только болсун ниетинг, аламысан, шу батарея болса алай, шу арив гёрсете, шу арив сурат чыгъара. Шону булан оьктемлик деген затны юрекден тайдырмаса, уллу балагь гелип бола адамны башына. Оьктемлик, мен шуну булан макътанаман, шуну булан уллу боламан деп айланса. Гьали мунда къара, Пайхаммар алайгьиссалам къызыл затны да гийди деди. Алдагъы гьадисде айтгъан эди Пайхаммар, акъ затны гийигиз деген эди, суннат экенин англатды. Шо сизге таза да дурдур, арив да дурдур, шо акъ зат булан оьлгенлеригизни де гебинлегиз деди. Эгер бирев акъ зат гийип турма сюйсе, Пайхаммар кёбюсю акъ зат гийген деп, ону гери урма яраймы? Ярамай. Ихтияр. О да гьалал, бу да гьалал. Ну, адам оьзю сююп бар затны шу Пайхаммар этген кюйде этемен десе, ихтияры бар. Оьзюню личный ихтияры, шариат якъдан борч, карагьат деп тюгюл. Акъ затны гиймек суннат, Пайхаммар айтгъан саялы гийигиз деп. Гиймесенг, гиймеген адамгъа Пайхаммар айтмады чы, гюнагь этесиз деп. Бармы шунда, шу гьадисде соравугъуз, башгъа гьадисге чыкъгъынчагъа? Мугьаммат. Намаз чакъырагъан кююнг боламы межитде? Арив чакъырмагъа. Вай, гьали шу оьктемлик де бир-бирде бола чы. Машининг саялы болсун, телефонунг саялы болсун. Бир чувство гордости бола бир-бирде. Ну, мисал учун, арив айтылгъан машина болса да, гьали ерде чыгъа, яда бир надёжный, очень как-то уже гордость бола чы. Бир, нечик айтайым? Гьали уьйде кондиционер болмакъ гордостьму, например? Шо сагъа комфорт. Тюгюл, шо сагъа арив. Уьюнге салкъын эте. Шо башгъа терезени ачып, уьшюгюнче, сквозняк этгинче, ону якъсанг, арив бир кюйде, бир тамгъа да бакъ деп салкъын эте. Шу машинни аламысан, гьар затда ниетингни тазаламакъ. Мен шу машинни гьайдап, башгъа пакъырланы юрегин яраман. Шолардан мен, шолагъа мен оьрден къарама сюемен, бар чы, оланы энишден гёрме сюемен. Шолай магъа адамлар абур этгенни сюемен деп, шолай айланамысан, шо оьктемликге гире. Шогъар сен тавба этме герексен. Да, напсингни шолай тутма ярамай. Гёресен чи. Машининг арив болсун. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюеси яхшы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тарыкъ буса эшекге де мине болгъан. Тарыкъ буса юрюп де айлана болгъан, базардан оьз матайын алып да геле болгъан. Бир де уллулукъ этмеген. والحمد لله رب العالمين.